Karlitang Rao Rongpi asopo Dakvam Karlitang Sarsing Rongpi akai alamo. Alangli mahang kethek 1939 aningkan si amahang theklo. Alangli rong Lindok Rongpi arong lapen alangli lo kacharlidun Deithor ME School alongsi class phli an charlidunlo. Lapen 1994 aningkan Chowkidar ME School along chowkidar akam ningkan isi an klemdunlo. Arnam aron pen alangli kangnek phangcho mate longri pastor aridengsi baptisma mate lang parbibunsi Christian manlo lapen alangli Rongchedon Baptist amondoli along 1998 pen 1999 aningkan deacon akam sitame ningkan hini an klemdunlo. Non alangli ningkan 2023 aningkan Jangmipo chiklo niphai 22 adap rang porphai pho along arong chevoitanglo. Alangli kapamo tekang asomar aphai bangpho do amen Mensing Rongpi, Joysing Rongpi lapen Stanley Rongpi, Phudang Rongpipi, Kache Rongpipi, korte bangkethom ingjir banghini. Lahenlo Karlitang Sarsing Rongpi akai alamo thihek pen. News Desk Report, TK News. Karlitang Sarsing Rongpi akai asithe alamo. Number Sarsing Rongpi amahang kethek lake 1939 aningkan si amahang theklo. Non an ke alangli arta lake ningkan 85 years an dolo. Lapen number hini, Karlitang Sarsing Rongpi alangli lo kacharli. Alangli lo kacharli adun adim lake Deithor ME School along. Alangli kacharli angdeng lake class 4 an charlidunlo. Lapen number kethom, Karlitang Sarsing Rongpi rengtik ahut kaprek kaprek akam along kacherapdun. Lake number isi ke lahenlo ho, Chokihola ME School chowkidar akam ningkan isi an klemdunlo. Lake halaso ahut aningkan ke lahenlo ho 1964 aningkan alangli chowkidar akam klemdunlo. Karlitang Sarsing Rongpi kardom anat amahang kethek. Karlitang kangnek phangcho longri apalok arideng pensi baptisma enponlo. Alangli baptisma ke-en aningkan chinidunde. Mane halaso ahut ke alanglitum mane songlo ho class ke-en tu ta ave, lapen aparta baptism a-certificate ta ave, halaso ahut. Amatsi nelitum anta nangkoklo, alanglitum pen enrapet a-ove atum mar atum anta chinidunde, amatsi nelitum ladak. Halabangso ahut achiklo arni aningkan ta nelitum ta Mondoli along deacon akam ningkan hini klemdunlo, lake aningkan ke 1998 pen 1999 aningkan an klemdunlo.